Saudara, kehadiran kita semua pada hari ini menggambarkan kebangkitan semangat anak negeri Sabah untuk memperjuangkan hak dan marwah kita. Kita datang beramai-ramai hari ini untuk menyokong dan memperjuangkan pembaharuan. Kita mau yang baru, kita mau visi baru, misi baru, matlamat baru, idea baru, parti yang baru, strategi baru, dan tidak lupa kita memastikan semua kuda kita pun kuda yang baru dalam pilihan raya akan datang ini. Kita bosan dengan cerita lama, politik lama, alasan lama, kepemimpinan lama. Kita tidak mau parti yang sudah usang, yang sudah hilang taringnya. Karena kita mau parti yang betul-betul dapat berjuang untuk rakyat, untuk bangsa kita. Pilihan raya kali ini bakal menempa sejarah perubahan. Perubahan dari segi nasib dan masa depan bangsa kita sebagai anak negeri Sabah. Saudara-saudari, saya telah menyediakan ucapan teks ini karena ini yang saya mau lapaskan. Jadi izinkan saya untuk membaca sebelum saya pergi kepada ucapan yang free. Izinkan saya. Pembentukan Malaysia dalam tahun 1963 adalah suatu ketetapan dari Tuhan untuk rakyat Sabah dan Sarawak. Sama ada kita bersetuju atau tidak bersetuju, faham atau tidak faham, merasa senang atau susah, hakikatnya Tuhan sudah takdirkan Sabah dan Sarawak menjadi sebagian daripada Malaysia, yaitu sebuah negara merdeka dan berdaulat. Sejarah menentukan nasib kita sebagai rakyat Malaysia yang berada di Sabah dan Sarawak. Kita tidak boleh mengubah sejarah. Ianya telah menjadi fakta hidup yang bakal menentukan baik buruknya masa depan kita. Kita harus membina masa depan kita sebagai rakyat Malaysia berdasarkan syarat-syarat perjanjian Malaysia dan perlembagaan Malaysia. Masalah timbul disebabkan perasaan dan persepsi kita bahwa kita tertipu ketika menyertai gagasan Malaysia. Kita akui pembentukan Malaysia telah melalui proses yang rumit. Mungkin ada cabaran yang kita harus tangani dan ada kelemahan yang kita perlu perbetulkan. Tapi saya yakin cabaran atau masalah yang kita hadapi boleh kita harungi dan selesaikan sebagai rakyat Malaysia. Perkara yang perlu kita perbetulkan, kita akan perbetulkan. Dan perkara-perkara yang boleh kita ubah, kita pasti akan ubah melalui proses yang telus dan bersesuaian. Namun, ada fakta sejarah yang tidak boleh diubah. Seperti kita sudah berada dalam Malaysia. Oleh itu kita harus mengubah sikap kita terhadap fakta yang tidak boleh diubah dan menerima kenyataan. Sekiranya kita tidak dapat sesuaikan sikap kita terhadap realiti fakta yang tidak boleh diubah, saya fikir kita akan bertembung dengan undang-undang dalam keadaan yang tidak terkawal, boleh mengakibatkan ketidakstabilan politik dan mungkin juga menjadi suatu ancaman terhadap keselamatan negara. Saudara-saudari, landasan parti Kerjasama Rakyat Sabah adalah untuk menerima hakikat yang ada sekarang ini. Tetapi apa yang kita tidak dapat terima, saudara, adalah tentang dasar, tentang kepimpinan, tentang hala tuju kita yang kita tidak bersetuju. Kita tidak boleh ubah Malaysia, saudara. Malaysia itu adalah Malaysia yang sudah dibentuk. Tapi saudara, kita boleh ubah kepimpinan. Betul atau tidak, saudara? Kita boleh ubah dasar, saudara. Kita boleh ubah hala tuju, saudara. Dan kita boleh tentukan destiny bangsa kita dan negara kita. Itu di tangan rakyat. Itu kita boleh buat. Jadi kita bukan penentang kerajaan. Kita berjuang untuk menentukan nasib dan masa depan bangsa kita melalui lunas undang-undang. Saudara, saya ingin berbicara tentang terus 5 perkara. 5 perkara yang saya fikir dekat dalam hati saya. Sebelum saya, mungkin pada petang ini tidak payah saya banyak berbicara yang lain. Saya hanya mau mengutarakan 5 perkara yang saya anggap cabaran kita dan penting untuk kita lakukan.
Apabila saya memikirkan tentang Pati ini, memang dalam jiwa saya bergolak banyak. Saya ingin cerita latar belakang saya sedikit. Saya sebenarnya adalah Siosa Agung Pati Bersatu Sabah selama 4 tahun. Sebelum itu saya seorang ketua penerangan PBS, entah berapa tahun, hampir 10 tahun. Pernah menjadi ahli majelis tertinggi PBS, ketua bagian PBS, Setiausaha Pemuda PBS. Memang daripada tahun 86 apabila saya menyertai PBS, saya memang dalam PBS, tidak ada parti lain. Kecuali mungkin waktu saya zaman berjaya dulu, saya pernah isi borang Pemuda Berjaya. Pernah juga, rupanya saya pun orang lama juga. Saya pernah isi borang Pati Berjaya. Tetapi hidup saya memang dalam PBS. Pada 29 hari bulan April, saya buat satu keputusan untuk letak jawatan sebab keahlian saya daripada PBS. Bukan karena saya tidak suka PBS. PBS adalah satu parti yang saya suka dari dulu. Tapi saudara-saudari, oleh karena saya mempunyai perjuangan untuk rakyat, saya dapati bahwa dalam PBS yang dalam Barisan Nasional, saya tidak dapat meneruskan perjuangan saya di dalam Pati Bersatu Sabah. Jadi kalau saya setia kepada perjuangan PBS tahun 85, yang asalnya saya tidak ada pilihan, terpaksa saya harus keluar daripada PBS untuk meneruskan perjuangan asal Pati Bersatu Sabah. Itulah sebabnya saudara-saudari, apabila saya berpeluang untuk menjadi presiden Pati Kerjasama Rakyat Sabah, 1 hari sebelum itu, saya mengumumkan perletakan jawatan saya untuk membolehkan saya menerjui kepimpinan Pati Kerjasama Rakyat Sabah. Saya mempunyai 5 perkara yang saya rasa penting. Banyak perkara penting, saudara. Ada parti dia mempunyai 26 manifesto. Ada yang 50, ada yang 15. Tetapi saya memikirkan ada 5 yang harus kita utamakan. Yang pertama, saudara-saudari, perjuangan kita yang pertama adalah kita memperjuangkan perpaduan hak dan maruah anak negeri Sabah dan Sarawak. Kita memartabatkan kesatuan, hak, maruah, dan kedudukan istimewa anak negeri Sabah dan Sarawak sesuai dengan artikel 153 dalam Perlembagaan Malaysia. Saya dapati saudara-saudari bahwa dalam perlembagaan memberikan kedudukan istimewa bagi anak negeri Sabah dan Sarawak. Tetapi dalam realitinya, adakah kita rasa istimewa? Adakah kita rasa kita menikmati kemerdekaan sebenarnya? Adakah kita merasa bahwa kita ini telah dipecah dan perintah? Saudara-saudari, saya memikirkan kita membuat ketetapan bahwa pakar Pati Kerjasama Rakyat Sabah menolak dasar pecah dan perintah yang memecahkan kita sebagai anak negeri Sabah selama ini. Perjuangan pakar adalah untuk menyatukan anak negeri. Orang Memegun, orang Bajau Suluk, termasuk orang-orang Brunei, orang Memegun saya takrifkan sebagai orang-orang Kerajaan Dusun, Murut dan orang Sungai, termasuk orang Bisaya, termasuk orang Idan, sebagainya. Tidung pun saya masukkan. Bajau Suluk saya takrifkan daripada Bajau sama Suluk dan sebagainya. Suku-suku pesisir pantai. Ini adalah anak negeri yang kita tidak mau dipisahkan. Ada unsur luar telah memecah belahkan kita, tapi kita berjuang untuk membawa kembali mereka dalam satu perjuangan, dalam satu perpaduan. Tetapi kalau hanya orang Memegun dan Bajau Suluk bekerja sama tidak cukup. Kalau mau tanding di Tanjung Kapur, kalau kau tidak baik sama orang Cina, kau tidak boleh menang. Kau pergi di Tandik pun tidak boleh, ada 2.000 pengundi. Saya mau tanding di Ranau pun tidak boleh, ada juga 2.000 pengundi. Maka dengan itu, kesadaran kami adalah nasib dan masa depan kita tidak boleh ditentukan hanya anak negeri. Kalau kami hanya orang-orang Memegun, orang Bajau Suluk, semua orang-orang Tionghoa telah menjadikan negeri Sabah dan Sarawak ini
sebagai tanah tumpah darah mereka, sebagai homeland mereka, kita jemput sebagai saudara angkat untuk menjadi anak negeri. Jadi kita mau mereka untuk berjuang bersama-sama kita dalam parti ini sebagai ahli parti anak negeri. Mereka tidak join kita karena mau rebut tanah, tidak. Mereka tidak join kita mau rebut kedudukan kita, tidak. Tetapi saya suka apa Alex pernah cakap sama saya, tujuan kami tolong sama kamu. Kami mau tolong kamu supaya kamu ada perpaduan bersatu. Kalau kamu bersatu, kami Tionghoa otomatis saja. Kami boleh ikut sama kamu. Tapi kalau kamu tidak bersatu, minta maaf saja. Kami pun tidak boleh tolong. DAP pun tidak boleh tolong. Tapi if we are united, then our friends will be part of our political struggle. Ya saudara-saudari, saya ada beberapa perkara yang kami mau perjuangkan. Kami pakar menolak dasar pecah dan perintah dalam semua bentuk dan berjuang untuk memperkasakan kerjasama dalam memperjuangkan hak dan maruah anak negeri Sabah dan Sarawak. Pakar akan bertindak untuk menyatukan serta memupuk perasaan muhibah persaudaraan antara semua kaum anak negeri, termasuk kaum Cina di Sabah dan Sarawak. Pakar akan bertindak menjadikan kaum Cina yang lahir di Sabah dan Sarawak sebagai saudara angkat anak negeri. Mereka adalah anak Sabah dan Sarawak. Tanah tumpah darah mereka adalah di Sabah dan Sarawak. The adopted homeland of our adopted Chinese brothers and sisters are Sabah and Sarawak, not China. We embrace them as our adopted brothers and sisters. Therefore, we are born here in Sabah, in Sarawak. Together we live, work, and earn our living together. And we also die together in this homeland of ours. Together we will build our destiny as anak negeri Sabah and Sarawak. Pakar akan bekerjasama dengan parti-parti lain yang mempunyai tujuan dan objektif yang sama untuk menang, kalau boleh 30 kursi dan lebih pilihan akan datang, untuk membina blok kuasa atau pengaruh politik yang kuat dalam DUN Sabah. Now, saya mau qualify ini. Memang parti kita ini, kita ada letak dalam 30 kawasan, sel, artinya pemimpin perjuangan. Tetapi kita akan bertanding di mana kita kuat. Kalau Metunggung kita kuat, kita ada calon di Metunggung. Kalau ada kawasan kita ada tapi tidak kuat, jangan kita paksa. Kita sokong calon sana yang kuat. Setuju saudara? Yang penting regime change, tukar kerajaan, ada kerajaan baru. Ini kita punya semangat. Jadi saya ingin bagi tahu kepada parti-parti lain, jangan khawatir. Kami bukan anti warisan, bukan anti Pisces, bukan anti gabungan, bukan anti keadilan sebagainya. Tetapi kita akan menabur perjuangan kita di seluruh Sabah supaya rakyat setuju dengan perjuangan kita. Melalui perjuangan kita ini, kita boleh mempengaruhi parti-parti lain supaya objektif ini kita akan capai. Saudara, kita coba menghindarkan perpecahan. Kita mau perpaduan. Kita perlu kemenangan 30 kursi. 31 sebenarnya baru boleh memerintah. Tetapi 30 plus bolehlah itu. Bolehlah itu. Dan saudara-saudari, yang kedua, pakar akan memperjuangkan kebebasan beragama. Dalam tahun 63, saudara, J.S. Sundang dan juga O.K.K. Sudarmon mempunyai satu kesadaran. Ramai kamu tidak tahu pasal batu sumpah ini di Keningau. Pada waktu itu, saudara, J.S. Sundang dan Sudarmon telah memikirkan ancaman masa depan adalah kebebasan beragama. Mereka sudah lihat, mereka sudah nampak. Apabila Malaysia sudah dibentuk, J.S. Sundang, Sudarmon tidak mau terima Malaysia. Apabila ada perjanjian Malaysia, itu pun dia tidak terima. Kenapa, saudara? Karena mereka minta jaminan. Mereka minta jaminan bahwa ada 3 perkara jaminan yang mereka minta. Dan mereka tidak mau menerima Malaysia sebelum jaminan ini diberikan. Jadi tahun 1964, Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri Sabah telah membina satu batu, dipanggil batu sumpah. Nongai dia lai watu hilon sungai. Mai paturi danga ilai Keningau. Batu dan adat masyarakat
memagun di pendalaman anak negeri adalah kalau kita ada perjanjian tumponga kadagai, ya, tumponga, mesti susun batu atau angkat batu, baru bersumpah. Pada waktu itu saudara, wakil kerajaan persekutuan datang, ketua menteri sendiri datang, dan penduduk kampung berkumpul di situ. Ada satu sumpah, saudara, telah diangkat pada ketika itu. Rakyat di pendalaman ketika itu telah bersumpah bahwa sesungguhnya sekiranya kerajaan persekutuan menjamin 3 perkara. 1, kebebasan beragama. Yang kedua, tanah tetap dikuasai oleh kerajaan negeri. Yang ketiga, kerajaan persekutuan menghormati adat masyarakat anak negeri. Kami bersumpah akan setia kepada kerajaan Malaysia. Saudara, sumpah itu dimeteraikan dengan darah. Potong ayam dan dimeterai dengan darah. Saudara, walaupun mungkin kita sudah menjadi orang Kristen, kita bilang itu tidak asih. Tapi saudara, orang pada waktu itu tidak ada agama. Dan apa yang mereka lakukan, it's a covenant dalam bahasa Inggris. Covenant, perjanjian. Dan perjanjian ini saudara adalah sah sampai kiamat. Jadi saudara-saudari, apabila negara kita, negeri kita di Sabah, mempunyai ancaman dari segi kebebasan beragama, kita harus mempertahankan hazanah, warisan perjuangan yang telah dimulakan oleh J. Sundang dan juga Sodomon. Kita ada perlembagaan menjamin kebebasan beragama. Kita ada Malaysia Agreement menjamin kebebasan beragama. Tetapi kita juga ada batu sumpah yang dimeteraikan dengan darah untuk menjamin kebebasan beragama. Saya pergi Kuala Lumpur, saudara. Saya bercakap dengan kumpulan intelek Yayasan Strategi Kepimpinan Melayu. Dan saya mengatakan bahwa di Sabah dan Semenanjung, Sabah Sarawak lain. Saya tidak mempersoalkan hudud di Semenanjung. Tetapi saya mempersoal apabila di Sabah dan Sarawak. Saya tidak mempersoal undang-undang begitu ketat di Semenanjung. Saya mempersoal di Sabah dan Sarawak. Oleh karena kalau Melayu di Semenanjung, saudara, semua orang Islam, tetapi anak negeri di Sabah dan Sarawak bukan semua Islam. Betul atau tidak? Betul. Kita berbilang kaum. Jadi oleh karena batu sumpah ada jaminan, kita pastikan bahwa dalam pemerintahan akan datang, kita pastikan undang-undang kita ada kebebasan beragama. Nah, saudara, pada waktu itu, kita akan lantik siapa di Jahen. Kalau kita lantik sama saudara Gulam Tomai, pandai-pandailah dia untuk atur supaya kita bebas beragama. Sokong saudara. Kita ada pemimpin yang beragama Islam. Boleh tolong kita memastikan. Sebab kita ada 3 cara kita tafsiran kita bebas beragama. Yang pertama, kita boleh bikin gereja. Yang kedua, kita boleh baca kitab kita. Tetapi sifat anak negeri di Sabah ini, banyak yang masuk Islam, banyak keluar. Kalau masuk boleh, keluar tidak boleh, mana boleh. Jadi kita harus ada undang-undang, terutamanya masyarakat orang-orang kerajaan dusun, agamanya Kristen, IC-nya Islam. Kita mesti selesai. Jadi parti ini akan selesaikan ini. Memastikan mana orang-orang kita yang agama dia bukan Islam, IC dia Islam, kita akan memastikan undang-undang tidak menghalang mereka untuk menukar status agama mereka. Setuju saudara? Semangat kita adalah semangat batu sumpah. Ini adalah janji yang telah diberikan oleh kerajaan persekutuan, kerajaan negeri Sabah kepada kita. Ia akan menjadi sebagai warisan kita, hazanah kita yang kita akan pelihara sampai selama-lamanya. Saudara, ada beberapa cadangan tentang kebebasan beragama. Pakar akan memastikan bebas beragama berarti tiada paksaan untuk memilih atau menukar agama berdasarkan pilihan kepercayaan dan keyakinan masing-masing di negeri Sabah. Ini sesuai dengan agama Islam. Tidak ada paksaan dan tiada paksaan. Pakar menghormati agama Islam sebagai agama rasmi, tetapi akan memastikan jaminan dasar bebas beragama termaktub dalam batu sumpah Keningau, laporan IGC 1962, Perjanjian Malaysia 1963, dan Perlembagaan Malaysia dihormati dan dilaksanakan berdasarkan impian dan semangat Bapa kemerdekaan kita. Kita harus balik kepada zaman kemerdekaan. Apakah impian? Apakah tafsiran mereka tentang kebebasan beragama? Pakar memastikan Undang-Undang Negeri Sabah tidak bercanggah dengan jaminan bebas beragama. Batu sumpah Keningau yang dimeterai dengan sumpah dan darah dan adat masyarakat anak negeri di pendalaman Sabah. Kita ingin memastikan juga agar hukum hudud itu
tidak dilaksanakan di Sabah. Oleh karena kalaulah orang Melayu semua beragama Islam, kita di negeri Sabah anak negeri bukan semuanya beragama Islam. Dan dalam tempo 100 hari apabila memerintah seperti di Sarawak sudah ada jabatan hal ehwal agama bukan Islam, kita juga akan mewujudkan sebuah jabatan untuk mengurus hal ehwal agama bukan Islam di bawah pentadbiran jabatan Ketua Menteri Sabah. Walaupun bukan kementerian, jabatan saya pun cukup lah, kan? Cukup. Karena artinya jabatan ini akan mengurus hal ehwal agama bukan Islam. Jadi saya mau tanya saudara, ada kita setuju atau tidak kita adakan jabatan ini? Kalau setuju, katakan setuju saudara. Terima kasih. Yang ketiga, kita akan memperjuangkan hak kewarganegaraan. Kita memperjuangkan hak kewarganegaraan sebagai hak mutlak anak negeri Sabah dan Sarawak. Kita bersetuju kewarganegaraan diberikan kepada rakyat. Kita tidak bersetuju untuk memberi kewarganegaraan kepada rakyat asing yang tidak layak menerimanya tanpa melalui proses yang telus. Pakar berjuang untuk mempertahankan hak kewarganegaraan dan demografi politik negeri Sabah. Pakar akan memastikan agar proses dan keluhuran perlembagaan dan undang-undang dihormati dalam pemberian kewarganegaraan atau kad pengenalan. Pakar akan memastikan kerajaan negeri Sabah melaksanakan dengan telus dan berkesan proses dokumentasi dan penguatkuasaan undang-undang berkaitan dengan pengurusan pendatang tanpa izin dan pekerja asing di negeri Sabah. Pakar akan bertindak untuk mendokumentasi dan menyelesaikan masalah-masalah berkaitan dokumentasi anak-anak kepada warga negara yang berkahwin dengan bukan warga negara. Ini saudara-saudari saya simpati. Dan kita harus persetujui. Di Sabah ini lebih kurang 10.000 keluarga. Warga negara, IC tidak masalah, tetapi berkahwin dengan orang asing. Saudara, anak-anak mereka tidak dibagi IC. Tapi saya mengatakan, oleh karena salah satu adalah warga negara, termasuk orang Mamagun, yang berkahwin dengan mereka, kita perjuangkan agar anak itu dibagi kewarganegaraan. Supaya saudara-saudari, hak warga negara itu, macam saya punya saudara, banyak di Ranau saudara, kawin dengan warga asing, ada masalah. Tapi kami simpati, 10.000 orang ini, kita akan memperjuangkan saudara-saudari supaya mereka juga dapat dibantu untuk mendapatkan dokumen. Ini disebabkan salah satu di antara mereka adalah warga negara. Saudara, pakar akan memastikan sindiket haram pemalsuan kad pengenalan ditumpas dan memastikan undang-undang negeri Sabah yang relevan seperti undang-undang tanah, kerajaan tempatan, perumahan dan lain-lain digunakan sepenuhnya untuk menumpas kegiatan haram pemalsuan pemilikan dokumen kerakyatan dipalsukan. Pakar juga akan mendaftar semua penduduk Sabah berdasarkan tempat tinggal residence registration, khusus yang rakyat Malaysia yang lahir atau bermastautin dan menetap di negeri Sabah melalui pindahan ordinan kerajaan tempatan untuk memantapkan pengurusan JKKK dan JKDB untuk keselamatan kemudahan rakyat. Saya mau qualify ini cadangan saudara. Kalau misalnya di Kudat kita mendaftar orang kampung, kita pastikan apabila sampai di kampung Tigabo, orang bilang betul kasih gulam ni orang sini, ada orang kenal, bapaknya dikenal, saudara dikenal, JK kenal, ketua kampung kenal, maka sah boleh daftar sebagai penduduk kampung Tigabo. Apa yang berlaku sekarang saudara, kemarin sampai ini hari sudah ada IC, dia bilang dia orang Tigabo, tiada orang kenal juga di kampung Tigabo, betul atau tidak? Jadi kita akan saudara, ini cara kita mendaftar orang Sabah, anak negeri Sabah, orang Tulen Sabah. Kita memastikan we will register them dan beri mereka residence ID ataupun kad pengenalan penempatan, bukan kad pengenalan Sabah, kad pengenalan penempatan. Artinya mereka betul-betul orang Tinanol. Tapi naik ko ngawi, auto ko na papadaptaran ngawi tit tulun takaw kya. Sebab itu napa IC di tagay tinga aw boleh batalan. Jadi pingkurat tako di menyelesai ti masalah tako. Cara tako di menyelesai nga dumaptar ngawiti kampung-kampung IJKK ketua kampung ikatutun. Jadi waro na pakiwa ICM hilaw kung timbua kam IC katutun aw tako onwan da pendaftaran.
Jadi tapi kung awi isay na pa tao sa pendaftaran, mga-apply tanah nga boleh, mga-apply kerja nga boleh, mga-apply trading lesson nga boleh. Mesti dua IC. IC tagaya, IC da pendaftaran. Jadi iri pa cara tao tapi kung awi, iti na dasar, dapat ito ko, semano menyelesaikan ti masalah. Yang keempat, kita memperjuangkan tanah NCR. Saudara-saudari, masalah kita hadapi sekarang, kami di Ranau, lebih kurang beribu ekar. Syarikat-syarikat gergasi apply tanah kita. Dia apply. Saya tidak tahu lah di Metunggung sini. Tapi kalau di Ranau, di Mawas, misalnya di Malinsau, di Kaingaran, tiba-tiba tanah orang kampung karena apply syarikat besar 3.000 ekar, sudah ada geran, dan orang kampung dihalau. Dia punya getah kelapa sawit semua mau diradu. Orang-orang Malinsau telah bangkit. Dia bangkit dengan senjatanya, saudara. Dia bangkit dengan senjatanya, sanggup berperang. Oleh karena tanah mereka NCR telah diambil. Tetapi polis campur tangan, dan sekarang hal itu sudah dibawa di mahkamah. Ini disebabkan, saudara, oleh karena tidak ada undang-undang. Tiada undang-undang yang boleh mendaftar kita punya tanah NCR. Jadi, dalam tempo 100 hari kita memerintah nanti, saudara. Kita akan ubah undang-undang tanah. Memastikan kita boleh daftar NCR kita. Pendaftaran tekau, walai tekau, sulap tekau, tanam tanaman tekau, sempadan tekau, rentis tekau, perjanjian da ketua kampung awi, mantap kami pendaftaran. Mantap apa-apa ada CDO. Sainan da DO. Jadi kalau ada orang lapis permohonan kita sudah ada bukti. Ini cara kita mempertahankan NCR kita sambil kita menunggu karena sukat. Saudara, kami juga mencadangkan bahwa dalam tempo 100 hari kita akan bekukan semua permohonan syarikat-syarikat yang diragui di seluruh Sabah. Kita beku dia. Hentikan ini. Mau rebut tanah orang kampung ini. We will do it. Kita beku dia. Kita pastikan betul-betul permohonan dia tulen, baru kita mau kasih lulus. Kita juga akan bina tribunal tanah NT. Sekarang, saudara, kalau tanah kita kena rebut ada masalah, semua mau pergi keke. Mana ada duit orang kampung mau pergi keke, pergi selesai. Sekarang kita bikin tribunal tanah yang ketua menteri cakap tidak boleh. Tapi apabila kita memerintah, dalam tempo 100 hari, saudara, kita mulai proses, kita bikin ini tribunal tanah, saudara. Kalau ada orang rebut tanah, kita pergi lapor pergi tribunal. Biar tribunal yang datang pergi Ranau, datang pergi di Metunggung, bukan kita yang datang pergi keke. Jadi kita akan gunakan kekuatan anak negeri memperkasa kita punya dasar. Kenapa dengar sama diorang? Saya kasihan orang Ranau, bila datang pergi keke, terpaksa ada yang tidur di taman bunga saja, tidak boleh bayar hotel. Saudara, satu lagi. Dalam membangun National Congress peresmian, dalam ucapan kami telah bersetuju supaya menubuhkan ini bank tanah NT. Dan saya berpikir, pakar juga setuju, kita bikin ini bank tanah NT. Kenapa, saudara? Orang-orang kita ini bila ada susah, anak pergi sekolah, ada sakit, mau kawin dan sebagainya, kalau dia perlu duit, apa yang dia ada? Hanya tanah NT. Tapi kebanyakan orang kita ini, saudara, apabila dia pergi duit, dia pergi alung. 10% bunga 1 bulan. Telu daulana melolob ni tanah. Tepat kau? Aku mo sit kuha id nuridi id safe deposit. Ukaban nung awi nga, aku may garansi re. Nalolob. Tulun ta kau sang ano. Jadi saudara-saudari, untuk menghentikan NT ini jatuh ke tangan ini alung semua, kita minta kerajaan bikin bank NT. Bank NT. Letak 100 juta. Mana orang kampung perlu duit, dia pergi di sana letak geran dia, kerajaan tidak ambil geran dia kasih kau 10 ribu, 10% 1 tahun, kau bayar 100 ringgit satu bulan, sampai 5 tahun, anak kau balik, baru kau pergi tebus kau punya geran. Atau siapa-siapa anytime kau boleh bila-bila boleh pergi tebus. Kerajaan tidak akan ambil geran kau. Dia hanya simpan, memastikan geran kau tidak jatuh ke tangan alung.
Sekarang ini saudara, jangan nampak di Inanam, jangan nampak di Pinampang, jangan tengok semua di sebelah Papar itu, di Ranau, di mana-mana. Banyak tanah itu saudara sudah jatuh ke tangan Along. Jadi perjuangan kita adalah memastikan, mempertahankan tanah kita ini, dan kita menggunakan kuasa kita dalam kerajaan untuk ada peruntukan, bikin bank ini, supaya kita boleh pertahankan tanah-tanah kita daripada diambil oleh Along. Jadi saya mau tanya saudara, kalau kita utarakan ini, adakah saudara setuju atau tidak? Setuju! Terima kasih. Saya dengar Milkusi bilang, lulus serta-merta. Yang kelima saudara, kita juga menuntut hak kemerdekaan kita. Hak kemerdekaan Sabah dan Sarawak dalam Perjanjian Malaysia 1963. Kita memperjuangkan pelaksanaan sepenuhnya jaminan dan janji-janji kemerdekaan, termasuk janji berkaitan dengan dasar Borneo Nasasi, di mana semua jawatan agensi federal di Sabah dan Sarawak harus diberi keutamaan kepada orang Sabah dan Sarawak. Pakar akan memastikan semua janji-janji dan jaminan penubuhan Malaysia khusus Perjanjian Malaysia 1963 dihormati dan dilaksanakan. Dalam tempoh 100 hari kita menjadi kerajaan, pakar akan menubuhkan jawatan kuasa khas kerajaan negeri Sabah untuk mengkaji semula Malaysia Agreement, Perjanjian Malaysia atau Malaysia Agreement State Review Committee, untuk mengkaji dan menilai pelaksanaan seluruh janji-janji dan jaminan yang termaktub dalam laporan IGC Perjanjian Malaysia, bukan setakat atau terhad kepada kajian 40% untuk negeri Sabah. Apa yang berlaku sekarang saudara, sebenarnya tidak payah kita banyak cakap. Apabila kita menyertai gagasan Malaysia tahun 63, banyak janji-janji bertulis dan tidak bertulis. Sebenarnya ramai di antara kita mempunyai perasaan kita tertipu. Banyak janji tidak ditunai. Apalagi yang ditulis, apalagi yang janji tidak ditulis. Yang ditulis pun tidak ditunai. Jadi saudara-saudari, persepsi ini telah menimbulkan keraguan terhadap Malaysia. Betul atau tidak? Betul. Jadi ini harus diperbetulkan. Jadi untuk diperbetulkan, jawaban kita senang. Kalau saya berbicara 40% minyak saya punya, itu pendapat kita. Tetapi apa yang kita boleh buat? Saya tidak mau ikut macam cara lain. Buat seminar, dari kampung-kampung kasih tahu, bersuara, bertahun-tahun sudah, 30 tahun sudah cakap pasal Malaysia Agreement, tidak ada keputusan. Sekarang ini kita perlu tukar kerajaan dulu, tukar dulu kerajaan sekarang, kita tubuh jawatan kuasa pengkaji kita. Kita punya jawatan kuasa kaji, apa janji mereka yang mereka sudah tulis. Apa janji mereka yang tidak bertulis, yang mempengaruhi pemimpin kita join Malaysia. Kita akan kaji apa perubahan yang mereka buat terhadap pelembagaan. Kita akan kaji apa yang kita boleh tuntut. Selepas itu saudara, kita bawa hasil kajian ini masuk dalam Dewan Negeri untuk kita kasih lulus, dan kita arah kerajaan untuk membuat tuntutan. Setuju saudara? Setuju! Kalau federal tidak setuju, mengikut undang-undang perlembagaan, apa juga konflik antara kerajaan negeri, kerajaan persekutuan, harus dibawa ke Mahkamah Persekutuan. Oleh itu saudara, apabila kita membuat tuntutan, kerajaan persekutuan tidak setuju, kita akan saman kerajaan persekutuan, kita bawa ke mahkamah, minta keputusan persekutuan. Dan kita akan lantik Queen Council daripada England, pakar perlembagaan, peguam-peguam, pakar perlembagaan, undang-undang perlembagaan, untuk menasihat kerajaan negeri. Kita akan lantik profesor-profesor yang tahu sejarah tentang Malaysia, menasihat kerajaan. Dan kita akan lawan, kita akan memperjuangkan hak kita dalam perjalanan Malaysia sampai ke mahkamah yang terakhir di negara ini, saudara. Tetapi mahkamah yang pertama yang kita akan lakukan adalah mahkamah rakyat, yaitu dalam pilihan raya akan datang. Kita buat keputusan dulu, memastikan kita ada kerajaan. Saudara-saudari, apakah strategi kita dapat mencapai ini semua? Memang kalau orang bilang, semalam saya di Tandek, inilah masalah kita, banyak parti politik. Banyak parti politik
Kalau kita mau kasih tumbang BN, kalau banyak apa macam. Ini persoalan yang betul. Saya setuju. Sudah ada Pakatan Harapan, DAP, PKR, dan lain-lain. Tambah dengan gabungan, dengan ada STA-nya, dengan ada harapannya, dengan ada SAP-nya, perpaduan pun ada. Tambah dengan PCS yang sudah keluar dari gabungan, tambah dengan warisan yang sangat gagah sekarang ini. Dan hari ini muncul pula satu parti baru, namanya PAKAR, Parti Kerjasama Rakyat Sabah. Jadi dia bilang, atau nggak aku, dia bilang, pingkor aku kemenang, dia bilang. Atau apa kau tapi naik? Ini persoalan kan? Itulah sebabnya saudara-saudari, dari mula saya mengatakan bahwa kita muncul saudara-saudari oleh karena kita mempunyai satu pandangan yang berlainan, tetapi strategi kita juga berlainan untuk memupuk perpaduan. Saya mau jelaskan kita sekarang ini. Kenapa saya tidak ikut kepada STA? Saya tidak ikut kepada STA oleh karena saya lihat idea dia bagus, perjuangan dia bagus, tapi strategi belum cukup mantap. Banyak kali pilihan raya kalah juga. Kenapa saya tidak ikut dengan ini PCS? Saya tengok dalam PCS, dia banyak masalah dengan ini gabungan, saling bergaduh, bahantam dalam surat kabar. Saya tidak mau campur dalam pergaduhan di antara pembangkang. Patut hantam BN, bukan hantam sesama pembangkang. Kan? Saya juga tidak mau ikut warisan, saudara. Karena saya tahu wawasan warisan itu adalah wawasan yang ada kepada Safi. Kami ada wawasan sendiri yang 5. Jadi saudara-saudari, saya telah memikirkan bahwa saya tidak ada pilihan. Terpaksa mengorak langkah untuk parti ini. Tetapi kami tidak taksub, saudara, sehingga kami akan berjuang untuk menggagalkan parti-parti lain. Tidak. Perjuangan kami adalah kami akan menabur perjuangan kami ini, yang 5 ini, dan kami mau STA menerimanya, PCS menerimanya, warisan menerimanya, DAP menerimanya, PKR menerimanya, semua parti menerima, saudara. Ini dalam hati kami. Malah saya ingin menawarkan satu wawasan sekarang ini. Ini wawasan. Kalau peringkat nasional ada Pakatan Harapan. Tetapi kenapa tidak? Dan saya menawarkan ini. Kenapa tidak? Parti-parti pembangkang semua ini. Kenapa kita tidak wujudkan satu Pakatan Kerjasama Anak Negeri Sabah, saudara? Betul atau tidak? Isa wawasan for Sabah in Sarawak. Anak Negeri Sabah Sarawak. Tujuannya sama. Regime change. Okay? Boleh bekerja sama dengan Pakatan Harapan. No problem. But specific to di Sabah. Saudara, orang bertanya saya juga. Bagaimana kamu boleh bersama? Saya kasih tahu saudara, saya sebagai pemimpin tidak boleh menyatukan ini parti. Saya tidak boleh. Saya tidak boleh convince Dr. Jeffrey, saya tidak boleh convince dengan Safi atau dengan si Wilfred. Sama DAP pun saya tidak boleh convince. Ini kalau saya. Tetapi saudara, senjata yang boleh mengubah nasib kita, keadaan kita adalah rakyat. Bagaimana perjuangan? Perjuangan saudara bukan setakat ingin mengundi saja. Banyak orang tidak paham ini. Kalau kita mau ubah negeri Sabah, saudara, harus tunjukkan perjuangan kita dengan menghadiri majelis seperti ini. Oleh karena apabila Anda hadir majelis seperti ini, engkau menyampaikan satu suara kepada pemimpin. Kami mau kamu bersatu. Yang dapat ubah pemimpin rakyat, bukan kami. Karena rakyat yang satu hati berkumpul dengan ramai boleh memberi amaran kepada pemimpin. Jangan suka-suka sendirian. Kami mau kamu bersatu. Kalau kami bersatu, kami sokong. Yang tidak mau bersatu, kami tidak sokong. Itulah sebabnya saudara, di masa-masa akan datang, kami minta supaya rakyat berani datang di tempat seperti ini untuk menunjukkan komitmen kita. Kalau di negara barat, saudara, kamu nampak puluhan ribu, ratusan ribu, jutaan ribu rakyat datang menunjukkan perasaan mereka. Kenapa, saudara? Karena mereka tahu tindakan rakyat yang ramai itu boleh mengubah undang-undang, boleh mengubah pemimpin, boleh mengubah dasar, boleh mengubah destiny. Kalau kita menjadi satu bangsa yang penakut, saudara,
kamu akan kehilangan negeri Sabah. Kamu akan kehilangan hak kamu. Kamu akan kehilangan masa depan kamu. Kalau kamu segan-segan, tidak berani menunjukkan. Apalagi bagi bangsa yang menjual perjuangannya hanya dengan 100 ringgit, hanya dengan tangki dan sebagainya. Saudara-saudari, saya mau ingatkan kamu, bahwa pakar, walau kami sedikit, kami akan datang di setiap kawasan. Kami mengenal pasti 30 pemimpin asas kami sekarang. Sekarang sudah lebih. Kami memastikan 300 all our field commanders dalam 30 kawasan. Kami akan mencari 3.000 orang penggerak kami di peringkat akar umbi. Kami akan buat itu. Dan kami akan pastikan setiap rumah kami akan hantar risalah. Setiap rumah kami akan bersalam dengan ketua rumah. Setiap rumah kami akan sempankan pesan. That's our grassroots movement. We will do it. Oleh karena saudara, dan kami juga mulai pada hari ini, kami akan mengadakan perjumpaan-perjumpaan yang besar. Oleh karena kami memberi ruang kepada pemimpin dan kepada rakyat semua menunjukkan perjuangan mereka. Saudara, kalau Anda bersama dengan Parti Kerjasama Anak Negeri, kalau kita tunjukkan muka kita, seperti semalam saya katakan, mungkin tidak ada makan. Tetapi jangan kita minta makan, saudara. Kalau kita berjuang, saudara, kita beli makanan sendiri. Tidak mau minta makan, pantang minta makan, saudara. Pantang berhutang. Kalau kita mau berjuang. Saudara, hati-hati. Hati-hati dalam perjuangan. Kalau saudara pikir, ya, saya terima 100 ringgit dan ubah undi. Saya terima tangki ubah undi. Saudara, kalau perjuangan boleh dijual beli, maka bangsa kita tidak ada masa depan. Anak-anak saudara sudah dikondem untuk menjadi hamba di bumi sendiri. Tetapi saudara, kalau kita akan berjuang, kita tolak 100 ringgit, kita tidak akan miskin. Kita terima 100 ringgit, kita tidak akan kaya. Tetapi kalau kita memperjuangkan hak 5 perkara tersebut, saudara, itu hak, tidak ada nilainya, tidak ada nilai uangnya, karena itu adalah hak, khazanah kekayaan yang kita boleh wariskan kepada anak-anak. Jadi saudara, saya ingin mengajak kita semua, di masa akan datang, apabila kami ada pertemuan lagi di sini, tolong datang dengan berani. Berani. Demi masa depan anak-anak kita. Karena kita menyuarakan ini kepada pemimpin, bahwa rakyat yang mau supaya kami bersatu. Apabila rakyat menunjukkan perpaduan, kesatuan, pemimpin akan akur kepada kehendak rakyat. Jadi inilah pesan saya kepada kita semua. Saya sangat berterima kasih kepada kamu yang datang di sini pada hari ini. Walaupun kita sedikit, tetapi gelombang kita, api yang kecil itu boleh menyemarak menjadi api yang besar. Gelombang yang kecil itu boleh menjadi gelombang yang besar. Dan saudara dan saudari, apabila pilihan raya akan datang, harapan kami, gelombang yang kita mulakan di sini bukan lagi gelombang yang kecil, tapi gelombang yang boleh menggoncang seluruh Sabah, boleh mengubah Sabah, boleh mengubah nasib kita, boleh mengubah destiny kita. Saudara, saya sangat passionate tentang kerjasama anak negeri. Saya tidak percaya kepada parti hanya Mamagun saja. Saya tidak percaya. Mamagun tidak boleh memerintah sendiri. Saya harus bergabung dengan masyarakat daripada Bajau Suluk ataupun Bumi Putra Islam. Saya harus bergabung dengan orang-orang Cina. Kita bukan menjadi ketua karena saya Mamagun mesti menjadi ketua. Tetapi saya berani melangkah ke hadapan untuk memimpin, bukan saja bangsa saya, tapi bangsa-bangsa yang lain. Dan seperti Jenderal telah memberi ruang pada saya. Tapi saya percaya saudara, kita harus memulakan, saya memulakan. Pengganti saya belum tahu siapa. Tapi saya akan memulakan gerakan ini. Dan orang-orang yang mulai percaya. Sekarang ini saudara, saya berterima kasih kepada Dr. Paul Prodong. Orang pertama yang percaya perjuangan saya adalah Dr. Paul Prodong. Dia datang ke rumah saya karena dia telah dipinang oleh parti lain. Tapi dia bilang kalau ada parti yang lain, saya pergi. Parti belum ada nama. Parti belum ada pendaftaran. Hanya perjuangan saja. Tapi Dr. Paul telah menerima perjuangan ini. Dan beliau sanggup letak jawatan sebagai lecturer, gaji 12.000, gaji pokok 8.000, gaji 12.000.
karena perjuangan. Jiwanya telah ditawan. Bendera perjuangan sudah berkibar di jiwa dia. Oleh itu, saya tidak ragu-ragu mengatakan pada anda semua, bahwa kita ada kuda baru, kita ada singa utara, dan kuda baru, singa utara dari Metungun ini, Tinangol ini tidak lain tidak bukan, adalah Dr. Paul Perodong, saudara. Dia akan membawa obor perjuangan di utara ini. Saya minta kamu untuk menyokong Dr. Paul. Orang yang terpelajar, yang begitu disegani di peringkat antara bangsa, saudara, bukan di Sabah saja. Kalau kamu belum nampak dia berucap dalam seminar convention antara bangsa, dibawa sampai ke luar negara. Saya pernah nampak beliau waktu dalam NEEC punya convention. Dia naik di pentas, dia punya suara, tapi dia jemput saya untuk berucap bagi pihak Membangun National Congress. Saya kagum dengan anak muda ini. Dan saudara, ada orang telah mengejek kita juga. Dia mengatakan, apa juga bah? Ini pakar pemimpin-pemimpin dia, Greenhorn, dia bilang. Dusun apa nga? No komenda dusun, tamaulangaw pa ka? Tanganak pa ka? Mereka lupa, saudara, dalam tahun 85, yang kasih kali berjaya adalah pemimpin-pemimpin Tangaulangaw. Masih muda lagi. Betul nggak tidak, saudara? Pakar akan memilih pemimpin-pemimpin yang muda, terpelajar, profesional, yang baru, belum pernah buat corruption, belum pernah bukan tamah duit, tetapi demi perjuangan. Ini yang kita pilih. Jadi saudara, bukan saja kita menawarkan parti baru, visi baru, misi baru, matlamat baru, ide baru, strategi baru. Pakar akan memperkenalkan kuda-kuda baru, saudara, yang bakal mengoncang. Kami bersyukur sejak akhir-akhir ini pemimpin-pemimpin 60-an 70-an datang ke hadapan untuk menawarkan khidmat mereka. Tolong sama parti kita, bukan mau cari duit, bukan mau cari pangkat, karena perjuangan untuk anak-anak muda, saudara. Jadi terima kasih, tepukan tangan pada mereka yang berumur 60-an ini. I'm so thankful to this older generation who came to us and offered their help. Ada yang hanya tukang gambar, ada yang hanya tukang tulis, ada hanya tukang ikut-ikut, ada hanya menyokong anak. Tetapi obor perjuangan, saudara, sudah ada di dalam jiwa kita. Kebar perjuangan, bendera perjuangan sudah berkebar di zaman kita, di dalam jiwa kita. Ini yang saya minta. Sekarang hari ini saya sangat berterima kasih tentang konsep bendera berkibar di dalam jiwa. Berkibar di dalam jiwa. Saudara, ayo, mulai pada saat ini, dengan jumlah yang kecil ini, saya tahu dari Temperhuli pun datang. Saudara Arte, saya punya orang kuat sana juga ada di sini. Saya belum kasih kenal kau sama si Dusip. Dusip, mana si Dusip itu? Ada di sini. Ini Dusip. Daripada Kuamut ada, Telupid ada di sini, Kundasang ada, dari Kundasang. Memang dari Keke semua ada, Kudat ada, Tamurudu ada. Dari Kedamaian pun ada di sini. Hero kita saudara Debbie, mana saudara itu? Dari Oswald tidak di sini lah. Oswald dari Keningau ada, dari Ranau juga Julian ada. Ini semua profesor, Pinampang, Jacob Bidian ada semua di sini. Dari Sarawak pun ada saudara. Ini saudara Hendro, dia datang juga. Dari Sarawak. Tidak kira dari Cina semua ini. Ramai, satu orang, 2 orang, 3 orang saya datang. Dari DAP pun datang semua, kamu nampak. Saudara-saudari, kalau kamu nampak, ramai kami datang sini, tujuan kami adalah menyokong orang Metunggung. Kami mau menyokong sama Dr. Paul Perodong. Kami mau menyokong orang Tinangol. Kami mau menyokong Metunggung. Kami mau menyokong Kota Merudu. Supaya saudara, benih perjuangan, obor perjuangan bermula daripada kampung Tinangol ini. Jadi saya tidak mau berucap lebih panjang lagi. Akhir sekali saudara, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua anda yang hadir bersama-sama, terutamanya daripada jauh, yang telah berkorbankan masa, berkorbankan tenaga, berkorbankan uang ringgit, dan juga sumber. Tapi ini sangat bermakna. Kamu nampak kami semua di sini, ahli majlis tertinggi, pakar, saya sangat kagum. Karena kami di peringkat atasan satu hati betul-betul. Dan inilah gambaran perpaduan kepimpinan atasan.
yang kami akan bawa dari satu tempat ke satu tempat, sehinggalah kita dapat mencapai wawasan, misi dan matlamat kita. Sekali lagi terima kasih kepada yang berbahagia, Datuk sebagai Datuk Zainal sebagai timbalan. Thank you very much, Mr. Lee, for representing all the Chinese, Lawrence Yong, Alex, and everybody. Thank you for YB Jimmy Wong yang banyak menasihat saya, banyak dia punya nasihat ini kepada saya, dan juga saudara Edwin Bosi yang banyak bagi dorongan, dan seterusnya kepada semua barisan pemimpin di sini yang datang semua ini, dan semua Anda sekalian, terima kasih karena kedatangan kita pada petang ini. Semoga dengan berakhirnya perjuangan ini, pertemuan ini bukan ini pertemuan yang terakhir. Saya sedang merancang akan datang yang terdekat 22 hari bulan 7 di Ulu Sugut, di kawasan saya sendiri. Kami jangka 500 orang saya datang, tapi tolonglah kami jemput juga semua kalau dapat datang, pergilah di Ulu Sugut, di Kundasang pada 22 hari bulan 7 kelak. Jadi saudara-saudari, dengan ucapan syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, saya akhiri ucapan saya pada petang ini. Sekian, terima kasih. Mari berdiri semua. Saudara-saudari, anak negeri, anak negeri, anak negeri. Sekian, terima kasih. Tuhan memberkati. Okay.